Selamat hari Minggu madihita salhutna amang inang. Tapukama parminggota. Hamu akadongan selamat hari Minggu madi saluhutna. Tongondo hari Minggu sadarion parningotan akana moding. Mangihuthon haperseahon ni huria Kristen Batak Protestan. Tapatu pado parningotanon lao makehei rohata marningot ujung ningoluta. Didok mai di hatana asing memento mori soso doi namar lapatan di bagasan parningotanon jahaota duanon akana moding di bagasan nasa tahun parhuriaon mulai sian tanggal 20 November tahun 2022 sahatu tanggal 26 November tahun 2020 sian tonga-tongata. Marhitei naik paingoton ni huriata dutuhita saluhutna. Asa totong rade jalahobasita managam ari hamamateta. Akup nii dipatuduhon perngotan ondo balga ni panatapan ni huria tu keluarga ni akka naung jumolo borhati asa gabi apulapuli dinasida namar si taunoni. Asa HP dada marlapatan ni laho atong tahobasi madirita asa tapuka parminggota pinangido matuhita asa hohom laos martangiang be di bagasan rohana. Asa tapuka parsobota tutuhata tapahibul marohata mangadop bohini debata huhut mata auhon naiko mate dosa luhut jolma jala mago sibuki alai dada hamatean ujung nisa luhutna aina hehe doa kana matei tapa husur mai marhite hata ni ede namangi huton marede mahita. Ah
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Songon duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ido saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai, alai nahot do hata ni Tuhani, rodi saliling ni lilingna. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangoluan, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan ni akkana mate dohot akkana mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami. Nak pemerdalan hami di rura ni lingguman ni hamatean, dakku haberi hami bihamatean, ai hodo dongan nami. Daktar tiop hamatean manak tanoman behami, ai hodo Tuhan nami nau kumokopami, jalaho napunahami. Roh hami nuai tuho mangido, saat tuho mato dinami doho daging nami, asa diho hami manang nama ngolu manang nama tepe hami. Sai tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokop mi, asa saha Tuhan nguluan nasora suda. Amin. Molo di loas tu hatta do pehita mangolu saha tutikion, tahamuliatehon mai, alai ikon ingototta, dada portibion sabulon nitodita, surgoido. Molo masa pertangisan basa bemaroham, manahan mahoro di ujung, ainunga di paradi tu hatta hutanahot, paima maharorona manopoto. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, natar surat di konfesi HKBP di bidu 15, taringot tu parningotan di akka namoding. Tahapur seai jala tahati dakodo hamateani ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion. Maradian maibana sian sardok ulaonna. Adong haluaon di akka naporsea, paboa Yesus Kristus nau keheido pangoluhon jolmai sian namate ibana do Tuhan ni nama ngolu doho namate. Martua do namate di bagasan Tuhani nasatia rodi ujungna. Di patu pahuria do parningota dia kanau moding lao padungohon hapor seauta marningot ajal tasadiri uhut padohoton pakirimon di hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean songoninak pakirimon di banua gijang
sambulan nito dita dohot dihadodomuni na porseyai dohot Tuhan debata sahat tunaro Yesus Kristus padua halihon. Ido sahatna atong rak mangido gugo mahita tu debata mangulahon na hombar tu patiknai. Parningotan ya kanau moding laos paingotok kita mai tuharoro ni Tuhan. Nunga sahat dihita patik ni debata. Talo mohon mapatik nai jala taulahon asa di pasu-pasu ibana hita di bagasan nguluta. Tiur lakata bulus rohata madalani ari-ari ni nguluta. Tapar hatopot mai marhite edina mangihu. Hamu akadongan na jonyong dohita di adopan ni debata apala di minggu perningotan di namoding sadarion. Dak tagamon somanol soli hita di akka dosa pangalau sion dohot hahurangata di adopan ni debata. Lumobi na taulahon sa minggu na parpudion. Alani i tapamanat majolo rohatta ra gudang do akka dosa na taulahon dia dopan di debata dohot dongan jolma. Tapar hatopot mai di bagasan roha nama gopu. Tuhan saya sima rohamini au. Tuhan saya si roham dia. Ali Tuhan debata dinahu patu pahami paringotan namodik sadarion di uhirhonido tu rohanami jepek ninguluon dang leleng hape ngulu nami di portibion ai songon timus doi tokin idaon lau songon duhut namura malos hape
juk do hami lupa disi. Gabi somar singos las ni rohanami makarikoton ngolu parto dion hapor seaon lumobi ngolu sogot. Lalap do hami manarihon ngolu siap ari namura malos. HP tadi konon nami do luhuk nai molo dung jupang tiki panopotmu di hami be. Asi roham di hami ali Tuhan. Tuhan saya simak rohami diau. Tuhan saya simak roham diau. Ali Tuhan molhu taringoti hami hamatean sai pitur mabir situtu do hami mangadopi i. Hodang do pesian tonga-tonga nami nama kapur seai molo mati jolma kebebegu manang sumangut matodina. Alani i sai di hapur sea rohanami dope nagabi perbeguan pertibion. Di etong rohanami dope na sai mau taut begu niak kanong matei di jabu. Di bona ni sapilpil hariara di kuburan manang sorop tuaka na mengulu. Alani Tuhan, asi roham di hami, patikos pikiran dohot hapor seon nami, pabuan naung sori pertiwion be mau taut akator dini naung matei, alai nunga sahat akan hapor seai di apuamu, unang say digohi biar be diri nami. Tuhan saya simak rohami diau. Tuhan saya simak roham diau. Ale Tuhan, alani biar nami maradepon hamateani, dang mapu hami manaringoti hamateani di bagasan las ni roha. Ido ubain molo hutaringoti hami hamateani, saya huduk kami do pejot-jot satai bijabuon. Dak sadar hami di patudu padohan si songonido, nama biar situ tu do pe hami tu hamateani. Gabe palobihu pakormation nami tu si ai makirip kami. Anggia tung unang masa inian tu diri nami. Manang tu pangisi ni bagas nami, HP maralo do itu nahina porseaan nami. Ai hamatea do parhitian managam surgo sambulon ni tondi nami. Alani ali Tuhan unang loasami lilu alai tu patikos maha porseaon nami dohot pakirimon nami asiroham di hami ali Tuhan. Roh tawi kon mama
kadongan, nunga tapa adar hahurangan, dosa dohot holso ni rohatta di adopan ni tuhatta. Porsea do hita ditatap Tuhan do arsak ni rohatta, siala parbiarotta mangadopi hamateani. Tapangido ma asa dilehot debata di hita gogo, habaranion mamolus jala mangadopi hamateani. Di pasitok tuhatta mapakirimota di surgo hasonangan, naung pinaradini tuhatta di akana porsea. Pos marohatta di si tangihonon ni Tuhan idoi, sonon ma baga-baga ni debata di hasesaan ni dosatta. Isebe mangaluhon na pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dawu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate, alai dada holani. Naung mulak mangolu do jala di siamun di debata do ibana mangon di hok kita. Hasangapon madi debata nadi gijang. Iko mulak do Yesus tu pertibion mangalap akan abadiai. Ima akan porsea jala totong marsi hohot di habengetonna. Tudal homa akan mangihoti roham. Arta sangap dohot roha pertibion. Asa unak tadi ko diharoro ni Yesusi. Hapo si maibana, tay dehon ma ede namangihot. Namulak Yesusi di hasangaponi, mangalap abadiai, Tuhan sonangani. Utundal honma nadi podiki, Yesus maha posaki di haroronai. Nang arta sangapi uari koti, na tinggal no sudenai di hamagoani. Utundal honma nadi podiki, Yesus maha posaki di haroronai. Epistel turpuk patujono ni jamita di perngotan namon diksadarion, tarsurat do di Yesaya ono 55 mamuka sian ayat 17 sahatu ayat 20 tajahama mar soren-soren. Ai idama au ma manopa langit nai baru dohotano nai baru. Jaladang be ingoton akan perjoloi manak tarsunggul tu roha. Au sadiri pe marolopolop do mida Jerusalem. Jala marlasni roha au mida bangsoku. Jala dang betar begedisi soara pertangison manang soara angguk-angguk. Jala paulion nasida ma akabagas, laos inganan nasida, suanon nasida ma hau anggur, jala panganon nasida parbuena.
Dakta gamon loja somarniula nasida, manang manabuhon anak asatilahonon na itibu, ai pinopar nina pinasu pasuni Jehovah do nasida, rodi tubuh nasidai. Ima sahatna, martua doakan natumangihon hatani debata, jala naupiopsa.
Martitido saluhutna nasana tinopani tuhata. Hatop manang labat ikorodo ajal ningolutta. Alani i dakna boto sadia gajang umurta. Sadarion dinata bege hatani tuhata. Tapa ujung mapara loata tudosai. Tahamonakon masilang. Sadarion takap mahaluaon nasian tuhata. Di boto do umurmi atau pada pot ajalmi sadarion mangoluho hatop maho tu Jesus pro sadarion maujungi sadarion maujungi sadarion yang sungguh di tanah nangkok hayo portibion radeniho deniani sadarion mata kubi sadarion maujungi sadarion maujungi sadarion. Rapdohot akadongan saha porsean di sedok portibion tahatidak ma hapor seawatai. Au porsea di dibata Jehova ido ama pargogona salatu dosan na tumopalani dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhuni si Maria nagadi-gadian setor di parbadia andoran sohabuhan. Ido tuhata natumau nadernik ipangumuman ni 100 nama tetar pajan lu ibana di hau pilar silang. Na tua nuatoro dung pitanon. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik di surgo lau gudul kisiam di dekat aja obat. Amanai pargogo na sehatu dosani. Isi mai bana mai mamulak surat pitanon. Mangumi harak mamangulu dohok namate. Au persea di todi parbadia. Jala agon sadauria nabadia. Kuria atau penyarak Kristen akan nabadia. Dohok ya sesaan dosa. Dohot iha taina mendok, mula mangolu sugut dari harak nong mate. Dohot iha muluan na sorasa.
Selamat hari Minggu, Amang Inang, juga Naposo sekalian. Perkenankan saya akan membacakan beberapa poin dari Warta Jemaat kita yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, nama minggu kita adalah Ujung Tahun Parhuriaon, Perningotan Akanaung Monding. Topik, Manumunomu Banua Gijang Do Tano Naim Baru. Poin keempat tentang persembahan. Untuk ibadah kita di siang hari ini kita akan mengumpulkan persembahan dalam satu amplop. Persembahan untuk bulan Desember 4B. Ibadah minggu bulan Desember 23 di bulan Desember 2023 kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop. Satu amplop untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat dan 1 amplop untuk persembahan khusus untuk dana Natal 2023 dan Tahun Baru 2024. Masih tentang persembahan di poin 4C, persembahan bulanan dan tahunan. Sehubungan sudah memasuki bulan November, maka kepada seluruh jemaat AKPP Bandung Reformanda dihimbau untuk memberikan persembahan bulanan dan tahunannya. Poin yang kelima tentang berita pernikahan. Ini warta yang kedua. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Abraham Ferdinand Halomoan Lumban Tobing, putra dari Bapak James Edward Lumban Tobing, Ibu Mari Boru Panjaitan yang beralamat Pesona Pasteur Residences, Blok A21, anggota jemaat kita, Sektor Dago. Dengan tunangannya, Saudari Nova Linca Boru Silaban, putri dari Bapak Situa Harles Silaban, Ibu Rosda Aurelia Boru Pasaribu, beralamat Jalan Cidurian Selatan nomor 98, Sekejati, Bandung, anggota Jemaat Huria Kristen Indonesia Damai Bandung. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 2 Desember 2023 pukul 9.30 di gereja kita. Kemudian poin yang ke-10 mengenai libur katekasi Sidi. Mulai Minggu 26 November 2023, katekisasi Sidi diliburkan sampai pemberitahuan selanjutnya. Poin yang ke-12, evaluasi program dan anggaran semester kedua, yaitu untuk periode Juli sampai dengan November tahun 2023. Pada hari Selasa 5 Desember 2023, setelah sermon Paralado akan dilaksanakan evaluasi program dan anggaran semester kedua tahun 2023. Seluruh dewan dan seksi diharapkan menyerahkan laporan program dan anggaran semester kedua paling lambat Jumat tanggal 1 Desember 2023 yang diserahkan melalui email gereja atau ke kantor gereja. Seluruh majelis wajib mengikuti evaluasi tersebut. Poin yang ke-19, ucapan selamat ulang tahun. Di titik kita tercatat untuk periode 20 sampai 26 November ada 20 jemaat yang berulang tahun. Ada koreksi, sebenarnya yang tercatat harusnya 21 orang jemaat. Kami mohon maaf untuk Nyonya Manulang Boru Habeyahan yang berulang tahun tanggal 21 November dari Sektor Dago. Jadi yang berulang tahun ada 21 orang. Paralado, sebelumnya jika kita yang hadir di sini jemaat yang namanya terdaftar di daftar ini, jika berkenan kami undang untuk bangkit sejenak. Tidak ada? Oh iya, ada. Baik. Selamat ulang tahun Menang, juga semua mungkin yang tidak bisa hadir hari ini. Paralado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun. Untuk yang berulang tahun ada firman Tuhan yang boleh diterima yang tertulis dari Mazmur 107 ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mandok mauliate mahamuri Jehovah, aina basa do ibana, aero di salililing nado asini rohanai. Selamat ulang tahun, mulai tenang. Terakhir berita keuangan,
Dalam 1 minggu terakhir, gereja kita menerima dana dan semua bentuk dana sebesar 38.293.000, total 38.293.000 dengan rincian untuk huria sebesar 13.025.275 rupiah, untuk sentralisasi atau pusat sebesar 16.375.425 rupiah, untuk pembangunan sebesar 1.172.800 rupiah, dan lain-lain sebesar 7.719.500 rupiah. Kemudian laporan keuangan untuk 1 minggu terakhir kita bisa baca masing-masing, tercatat di bagian belakang dari Warta Jemaat kita. Demikian beberapa poin dari Warta Jemaat kita, Mang Inang dan saudara sekalian yang perlu kita perhatikan. Terima kasih untuk perhatiannya. Mari kita satukan hati, kita akan panjatkan doa syafaat kita. Bapa di dalam Tuhan Yesus Kristus, kami menaikkan ucapan syukur kami. Terima kasih kami atas kasih setia Tuhan yang memelihara kami di dalam 1 minggu terakhir. Terima kasih untuk semua berkat Tuhan. Terima kasih lebih-lebih untuk kehadiran Tuhan di dalam kehidupan kami melalui Roh-Mu yang kudus. Karena itulah juga yang menghantarkan kami untuk datang beribadah pada siang hari ini. Bapa, pada kesempatan ini kami mau sampaikan doa-doa syafaat kami. Namun sebelumnya kami juga mengucapkan syukur jika doa-doa kami baik secara jemaat maupun pribadi Tuhan telah jawab. Tapi kami percaya yang terbaik masih akan Tuhan berikan. Dan demikian juga kami percaya Tuhan mau mendengarkan doa syafaat ini. Bapa, kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. Terima kasih untuk kasih setia Tuhan bagi bangsa dan negara ini. Kami berdoa kiranya Tuhan memberkati para pemimpin kami dari yang teratas sampai mereka yang terdekat dengan kami. Tuhan kiranya beri kekuatan dan pimpinan hikmat di dalam menjalankan tugas tanggung jawab mereka untuk menjalankan pemerintahan atas bangsa dan negara kami. Kiranya Tuhan mau campur tangan supaya bangsa dan negara kami boleh menuju keadaan yang semakin baik, semakin sejahtera, makmur, namun juga tetap damai. Terima kasih Bapak. Kami juga berdoa untuk program pelestarian lingkungan hidup dan program menghadapi bencana ekologi. Kiranya Bapak juga mau memberkati supaya program ini juga boleh berjalan dengan baik, dan dalam skala yang kecil mungkin kami boleh ikut berpartisipasi untuk memelihara semua ciptaan Tuhan, karena itulah Tuhan berikan bagi kami untuk kesejahteraan kami juga. Bapak, kami juga berdoa bagi jemaat yang sakit. Kami serahkan Amang SR Sibarani, Amang Huta Julu, Inang LR Siombing Boru Pasaribu, Amang CL Tobing, Inang Dolok Saribu Boru Sinaga, Inang A Simanjuntak Boru Hasibuan, Inang S Naga Boru Tamba, Inang Sitorus Boru Tambun, Inang TS Hutauruk Boru Tobing, Amang Sahati Purba, Amang E Huta Galung, Inang L Siombing Boru Simanjuntak, Amang MM Simbolon, Inang Tampu Bolon Boru Samosir, Inang Amang D Pakpahan, Amang Amanulang, Amang Siktua Cegultom, Inang Sirait Boru Gurning, Inang Manurung Boru Silain, Amang Situa KM Panggabian, Inang Situa CL Situmorang Boru Pakpahan, Inang Huta Barat Boru Purba, Inang Huta Barat Boru Siregar, Inang Situa Hasinaga Boru Siburian, dan mungkin juga jemaat yang kami kasihi yang mungkin namanya tidak terdaftar di sini, yang mungkin juga sedang menderita sakit ataupun sedang menjalani perawatan jalan. Bapak, kiranya Bapak melawat mereka, memberkati mereka dengan pengharapan dan iman yang teguh untuk mengharapkan kesembuhan yang daripada Tuhan. Tuhan kiranya kuduskan semua obat-obatan, makanan, minuman yang mereka konsumsi, agar melalui itu Tuhan mau bekerja sehingga mereka boleh diberi kesembuhan seperti yang Tuhan kehendaki. Berkati seluruh anggota keluarga yang merawat, agar mereka juga diberi kesabaran dan hikmat untuk melayani saudara kami yang sedang sakit tersebut, supaya melalui itu juga Tuhan mereka boleh menikmati perawatan yang baik. Bapa di surga, kami juga berdoa buat seluruh anggota jemaat yang sedang bergumul dengan pekerjaannya, dengan teman hidup, dan juga kerinduan akan kehadiran seorang anak atau bentuk-bentuk pergumulan yang lain yang mungkin tidak dapat kami sebutkan satu persatu.
Kami serahkan mereka ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan juga mendengarkan doa mereka dan menjawabnya sesuai dengan hikmat dan cara Tuhan. Kiranya Tuhan menguatkan mereka di dalam penantian. Kiranya mereka juga tetap percaya bahwa keadaan mereka adalah keadaan yang tetap Tuhan berkati. Dan bila waktunya belum juga datang Bapa, biarlah kiranya Roh Kudus menguatkan. Karena pada waktu Tuhan, Engkaulah Tuhan yang menjawab. Namun biarlah mereka juga boleh tetap mengingat Engkaulah Tuhan satu-satunya kehidupan yang membuat mereka boleh berbahagia. Karena biarlah Roh Kudus menguatkan iman mereka, juga pengharapan mereka, serta kasih mereka kepada Tuhan. Bapa, kami juga berdoa buat seluruh jemaat HKBP Bandung Reformanda secara kategorial untuk anak-anak, remaja, naposo, perempuan, ama, dan lansia. Kiranya Tuhan memberkati persekutuan mereka Bapa di dalam pelayanan 1 minggu ini. Biarlah Tuhan berkati persekutuan mereka menjadi tempat untuk bertumbuh secara iman, untuk mempelajari firman Tuhan, untuk mencoba saling menolong, saling menguatkan. Karena itu berkati setiap persekutuan Bapa, agar mereka semakin kuat, makin bertumbuh, sehingga persekutuan itu adalah tempat di mana mereka juga boleh mengenal Tuhan, boleh menyalurkan kasih yang Tuhan sudah berikan. Sehingga melalui persekutuan di gereja-Mu ini Bapa, jemaat-Mu boleh bertumbuh semakin luas, semakin besar, dan lebih-lebih juga boleh dipersiapkan untuk menjadi saluran berkat keluar gereja ini. Bapa, kami juga berdoa untuk tempat ibadah di persiapan HKBP Lembang, juga persiapan HKBP Sumedang. Tuhan tahu apa yang telah mereka lakukan, apa yang telah mereka rencanakan. Kiranya Tuhan juga mau campur tangan, mendengarkan doa mereka, menolong mereka. Terutama Bapa, supaya Engkau yang Tuhan yang bekerja melalui semua pejabat-pejabat di daerah tersebut, juga penduduk di sekitarnya, agar Tuhan ngetuk hati mereka, sehingga ketika mereka mengurus perizinan, itu semua boleh keluar Bapa dengan baik dan lancar. Namun di dalam semuanya itu Bapa, Engkau berkati jemaat di persiapan HKBP Lembang juga Sumedang, supaya tetap boleh melakukan pelayanan-pelayanan mereka Bapa, dan berkati sehingga semua yang mereka lakukan boleh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, dan semua rencana mereka boleh terlaksana seperti yang Tuhan kehendaki. Terima kasih Bapa. Kami juga yang hadir di sini sebagai pribadi, kami juga bergumul dengan masing-masing pergumulan. Kiranya Tuhan mendengarkan doa kami masing-masing. Bapa, terima kasih, kami percaya Engkau tidak membiarkan kami sendirian. Engkau izinkan semua pergumulan persoalan terjadi, supaya kami belajar bergantung kepada Tuhan. Kami percaya bahwa Tuhan lebih besar dari persoalan kami. Tidak ada hal kecil yang Tuhan abaikan, tidak ada hal besar yang Tuhan tidak mampu kendalikan. Karena itu Tuhan kuatkan kami, supaya kami percaya di dalam pergumulan kami, bahwa Tuhan senantiasa bersama-sama dengan kami, dan pada waktunya Tuhan akan menjawab, mendengarkan doa kami. Bapa di surga, sebentar lagi kami akan mendengarkan firman Tuhan. Persiapkanlah hati dan pikiran kami, teduhkan Tuhan, dan biarlah Roh Kudus membantu, supaya kami bisa memahami firman Tuhan akan disampaikan, supaya pikiran kami diterangi, dicerahkan oleh kebenaran firman-Mu, dan oleh sapaan-Mu hati kami dihangatkan oleh kasih-Mu, dan dengan kuatan Roh Kudus kehendak kami dikuatkan untuk mengamalkan firman itu dalam kehidupan kami nanti. Dan berkati Amang Pendeta, urapi dengan Roh-Mu, supaya apa yang Dia sampaikan hanyalah kebenaran dari firman-Mu. Dengarlah doa kami Bapa yang jauh daripada sempurna ini. Kami percaya Engkau tahu yang terbaik bagi kami. Karena itu kehendak-Mu lah yang jadi, bukan kehendak kami. Kami panjatkan doa ini hanya di dalam nama Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Masuk Mahita tu acara parningota dina moding marede Mahita.
timbang be, dohot wita lamuse, doman jonjong Maria, salut dong martania, dinalaton ditai, dinalaton ditai. Tabi kima guar-guar ni dongata naung jumulo moding sia tonga-tonga ni huriataon. Ima sia tau parhuriaun di 20 November 2022 satu hari sadarion Minggu 26 November 2023. Na parjolo Rotua Margareta Purba sian sektor Bumi Siliwangi tubuh Arisia Agustus 1922 moding Selasa 6 Desember 2022 tutup umur 10 tahun 4 bulan ditaruhotu parbadaan Rabu Pitu Desember 2022 tu San Diego Hills Karawang. Na paduahon situa Edison sahat maruli silain sian sektor RAAP tubuh 20 sia Oktober 1950 lalu moding Rabu Pitu Desember 2022 tutu umur 64 tahun 2 bulan ditaruhotu perbedaan Jumat sia Desember 2022 tu TPU Pandu Bandung. Patuluhon Ani Rohana Boru Situmorang sian sektor RAAP tubuh 20 sia Oktober 1966 moding Rabu 15 Februari 2020 tutup umur 57 tahun ditaruhotu perbedaan Jumat 17 Februari 2020 tu TPU Cikadut Bandung. Pa Opaton Redi Mariati Boru Sitopul sian sektor Maban Seltim tubuh 10 sia Oktober 1944 moding Senin 20 Maret 2020 tutup umur 50 tahun 5 bulan ditaruhot tu parbadaan Selasa 21 Maret 2020 tu TPU Pandu Bandung. Palimahon Sauria Boru Pasaribu sian sektor Cipaganti tubuh 14 Juli 1950 moding Minggu 30 April 2020 tutup umur 60 sia tahun sia bulan ditaruhot tu parbadaan Selasa 2 Mei 2020 tu TPU Pandu Bandung. Na paunopon sertaida Boru Hutapea sian sektor RAAP tubuh 10 sada November 1960 moding Selasa 25 Juli 2020 tutup umur 62 tahun 8 bulan ditaruhot tu parbadaan Jumat 20 Juli 2020 tu TPU Cikadut Bandung. Na papituhon manutun pakpahan sektor RAAP tubuh sada Juli 1970 moding Minggu 27 Agustus 2020
tutup umur 57 tahun sada bulan. Moding ditaruh tu parbadaan Rabu 30 Agustus 2020 tu TPU Cikadut, Bandung. Napa waluhon situa Adelina Boru Tapugulon sian sektor Cipaganti tubuh 12 Juni 1954 moding 15 September 2020 tutup umur 60 tahun tolu bulan ditaruh tu parbadaan Minggu 17 September 2020 tu TPU Cikadut, Bandung. Pasihahon hanaikan gultum sian sektor Maban Seltim tubuh 20 Mei 1944 moding Sabtu 11 November 2020 tutup umur 70 tahun 6 bulan ditaruh tu parbadaan Senin 10 November 2020 tu TPU Parakan Muncang, Bandung. Jadi gudang ni namoding sian tonga-tonga ni huriat tahun ima siahalak tulumai sian ama dohot onom sian ina.
mataki dan besai parsita leleng ari-ariki nungalo jauh Tuhan rade mabanyingan aki nungalo jauh Tuhan rade mabanyingan aki partangisan dohape anggo hasiangano honso arsak sahit me say mano sadok tok iko songgo hamatean tu sudena jolmai ai sudedo namanean dohodo sai dan nakar pasiling be anggo hamateani ikodo di bolus be dinalau tu surgoi sihirimon nirohata hangoluan sogoti tau pangapun dirohata akan apor seai unang marsak hitane namana da Jesusi ai inganan narade dapot ho di surgoi tatadikon pelubut na di atas tanah dapot otak dilakukan hasonangan na tok-tok. Marede Mahita nomor 738 ayat 2 dohot 4. Jesus Kristus nangi sitorusi omuni o andikang rotitiku asabor amaton diku lawar di dapur
wakadongan molo tabahin parningotanon dadananaing paingot-ingot akka namati behita alay naing marningot ha hamit tabi dohita adiga pimasa nunga torop naung jumulo borhat siat tonga-tongata magobarhon dang haabata kita hamatiani alani uhir homa bagas turoham na ikodoho dohita muse borhat songon na sida dak parmianat portibyon rura ha susaad do inganan par satokinan surguido bona pasugit ni todita tusima tahubasi lakata rimahita jongjong saluhutna laos marede mahita ali Tuhan anak kisu ni hanguluan dohot nang hamatian. Tuhan maringot mahami sadario tutu marmemon tumuri asa totong hingot hami na di pardalanan ningulu namion ikon salpuhon nami do Tuhan iko sahat do hami nang tu sabulo nito dinami di surgo hasonangan naung pinarademi atong huhubasi hami matuhan ngulu nami nakaporsyaon nami Tuhan asa dakta noon par mianan asa unang dililiani nakportibyo kami di tonga-tongan yak kanamasa
alai hu paradi hami, hu ihoti hami rohanami Tuhan, naiko salpuhon nami do, naiko tading do luhut na adong di hami, atong hu paradi hami ma, hu pariak hami ma, tungulu hato tongon, napi naradim alide bata, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, atong manotong mahapursiyaw nami diho, silihon ngulu dohot hanguluan di tanoon, doho silihon ngulu dohot hanguluan di Banua Gijang na manotong di hami, doho mahami Tuhan hubas di si, doho mahami tu parulupulupon, tu pariaria sugut, doho mahami Tuhan marabit na sasak, rap dohot ho marhasonangan di surgo habang sami. Tuhan molo pedi patu pahuriam sadok, hakabipi Tuhan marningot akadungan nami, naung jumulo borhat siap kami, pahoto pakirimon nami ma, diho ali Jesus Kristus Tuhan nami. Hubuak kami matutu, tuho tutu akama nami, ina nami, si solhot keluarga, ni naung jumulo moding siya tonga-tonga ni huriam, dohot nang parhado nami naktif, dohot na pesyun, dohot akaruas ama, dohot ina ali Tuhan, daktar baen sobosa, di parsirangot diakatik kinasalpu, alay mangido kami Tuhan, leho dinasida pakirimon apul-apul na mangulu diho, naikon buluson nami totong nang hamat yani, molupe masih pajuluak kami, madapotoko Tuhan nani hapursion nami, atong luas dinasida Tuhan pakirimon, kesabarat di tanon, luas nasida Tuhan lam di padoras nasida, ngulu partanyangun, ngulu pakapursion nasida, dot makapaduton alit Tuhan di parsauran, di tonga-tonga ni huriam, lau majalo bohal ngulu parto dion, laos di hotihi hami Tuhan, mangarade di tonga-tonga ni ngulu, tu pakirimon sugut, naikon dohot dohami muse, songo dongan nami di siahalak, naung di jahahon, totong ngulu nami, dohot to dinami, atong loas mahami Tuhan para dihon, bica dilihok ko Tuhan tiki para siat di hami, huho basi hami ma, ngulu diri nami, hapursion nami, jumulu diho, ali Jesus Kristus, dohot mahami Tuhan, taruli nang disi, Tuhan disude, na tinadikon ni dongan nami naung jumulo mo dingi, dia kasih solhot, nang di akama nami, di ina nami, nang dohot akapo para nasida, dohot akayan akon nasida, buru nasida, tu tangan ni gonggoman ni asin rohamma Tuhan, asaramoti donghani nasida, di pardalanan ni akang ngulu ni ama nami, ina nami, nang dohot goparan songoni nang yanakon nasida, di bagasa pakirimon, dohot apul-apul nasyak koima Tuhan, atong di Panginoon nami nangilik nami, laos ima Tuhan huhu basi hami, ngulu nakaporsyon nami, di minggu usuk tao parhuriaon, dohot nang di parlingotan ni modik sadarion, atong sa di homang ngulu dohot hanguluan nami, mangulu manang mati pehami, hot manaka porsyon nami, diho ali Jesus Kristus si lehon haluaw dihami, nuhaing sugot rudi sa liling nililing na. Amin. Udul mahita salukna. Tunggudang do parukilo dingulumi benget maho, jala hamunakom masaluknay, pos maroham, panganomudu sugut parbuini parsi hohotomi, imahanguluan na sora suda di surgo hasonangan maredehita.
Damini di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Huriata di bagasatikyo dinamasuk kita tu ujuk tau parhuriaun. Dohot nang sekaligus di parningotan ni namoding. Atong hatani tu hatama di patubugi hutuhita di minggu tasadarion. Ima di buku ni pangukapon bidu 20 sada mamuka maisian ayat sada. Sahak rodi opat tapai utihutma di bagasan rohata ganuk. Dungi huidama banua gijang nai baru dohot tano nai baru. Ainunga salpu banua gijang na parjulu. Dohot tano na parjulu ipe. Lautipe dang adongbe. Jala huidama huta na badiahi tuat sian banua gijang siat dibata. Ima Jerusalem nai baru na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaan na jadi hubigima suara na gugusian habang sai namadok odo joro ni dibata di tonga-tonga ni akajolma na maringanan maibana di tonga-tonga na sida jalan na sida mabangsona jalan di batasa diri saor tunasida. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida dangadong bihamatiang nang arsa ni roha nang angguk-angguk nang nahasit dang disibe ay nunga salpu na parjului ido nang sahana huriata di parningotan namoding dohot di parningotan ni namoding nang ujuk tau parhuriaon buhado tahi akamang nang terlumubi tuak kana poso di zamanon. Belakang hari ini banyak ahli-ahli berbicara tentang bagaimana hal-hal yang baru, bagaimana dunia yang baru, dan juga bagaimana alat-alat yang tercanggih sekarang ini dalam kehidupan secara teknologi yang sekarang. Apakah dan begitu cepat, tetapi bagaimana ciptaan baru oleh Tuhan yang tidak bisa menyamainya langit dan bumi yang baru. Bagaimana? Ini adalah Bapak Ibu Saudara perwujudan bagaimana janji-janji Allah tentang kita, bagaimana kekuatan kehadiran umatnya di tengah-tengah pada masa di mana kesesakan di Hamaolon, di Huriana parjului, ima di Asia nametmet, na tongon mangadupi hasosahan, na mangadupi akka Hamaolon, na mangadupi pangalilion sian akka kesar, tu kesar, talumubi may di kesar, na macay jahat, nang dihatihai, na pabotohon, bohado tutu akka parsorion, na sida, tidak may ima di pitu huria na di Asia nametmet di Asia kecil Efesus, Simirna, Pergamus, Tiatira, Sardes, Philadelphia, dohot Laodikea, ima tongon mengadupi Hamaolon, tarlumubi sian Kaisar Domitianus di hatihai, bagaimana dipertentangkan iman mereka kepada Yesus Kristus. Demikian halnya juga Rasul Yohanes pada ketika itu harus dibuang ke Pulau Patmos. Alani di hamu damang dainang daksedi rupi dangadong bira paru kilon na di para dopot kita pilit Kaisar Domitianus do, Kaisar Nero do, manang Kristus molo Kaisar Nero tarlumoy di kisadisan Kaisar Domitianus. Ya selamat kita. Jiwa kita tetap di bumi. Tetapi ketika Yesus dipilih, bagaimana? Kita harus mati. Imara akka Hamaolon na diadupi ni huria na parjului. Na ipaingot to buhado tutu asahot hita akka mang inang di tonga-tonga ni nakaporsyalta di Kristus Jesus. Lausido di ayat na parjulo na kaningan banua gijang tano na baru dohot nunga salpu banua gijang na parjului lautipe dang adong lapatana diperbarui. Bagaimana kita orang-orang yang akan
datang ke surga lewat kematian. Lauti pedang adong lapatana dilambangkan bagaimana laut dalam kengerian keganasannya. Bedurai di akana taida nang di Yesaya 57 ayat 20 bagaimana ancaman-ancaman laut. Begitu juga disimbolkan, difigurasikan lauti pedang adong lapatana kengerian untuk tanah langit naik baru, bumi yang baru tidak akan ada lagi di akka kengerian hamaolon ancaman alai wida tuat suatu kota di mana Yohanes menerima misterion, menerima rahasia surga Banua Gijang di pataridahon oma asa Yerusalem naik baru dipatuat dibereng nang si Yohanes bohado tutu haulion bohado hataridan nang dilehon dinampakkan disingkapkan oleh Kristus kepada Yohanes supaya diberitakan surat tomai berita homai itu di suku di mana dia kabidu dina parjuluon isi doi Tuhan isi do akanaro isi do nang marabit na hasak isi do nang marpungu di si idok tu hatai di pengungkapan di rahasia misterion nang di pataridaon huta na badiai ikma naro sian hahasiton ima naro sian parulupulupun gudang ima naro sian hahasiton ima naro na mempertahankan imannya di dalam Yesus Kristus. Atong surat may, pabotohom may, baritahom may, asa akan na malungut tu Banua Gijang, akan na hot di hapor siyaw na asa marsi hohot, lapatan na hurian itu hatta, adong do parmianan, adong do ingana sa bulo ni Todi, adong do nang bagaimana sebagai warga kerajaan duniawi, tetapi bagaimana kita ingat Bapak Ibu Saudara sebagai warga kerajaan surgawi nantinya kita menyiapkan mangaradi nang tuhara jaun Banua Gijang itu nakaning joro ni debata di tonga-tonga ni jolma maringana di bana di tonga-tonga na sida asa takas di si nang lasni roha songon di pakdo nakaningan pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaannya bagaimana seorang seperti pengantin perempuan yang berdandan mau menjumpai seorang suami yang ditunggu-tunggunya songon nima lasni roha songon perempuan di naung sinanggulan madapoton harajanna madapoton bagaimana seorang ibu, seorang perempuan yang mau sudah berdandan begitu cantik Bapak Ibu, mau dia datang kepada calon suaminya tentu keindahan lasni rohadui songon nang di parrumah tanggau teh nang ditotopon tungulu namarujahan tu pardongan saripion ni halak Kristen natakas di bagasan Kristus songonima bagaimana seorang pengantin perempuan mau mendatangi seorang pengantin laki-laki dia berdandan cantik dia indah tentunya Bapak Ibu Saudara atong disima lasni rohai idubanado di ayat opati dang adong bedisi nang partangison apuson di debatama nasa ilu-ilu dang adong be hamatian dang adong be arsa ni roha dang adong angguk-angguk nang nahasib be ainunga salpu akana parjului semua sudah terselesaikan di portibiodoi hamaolonia kamanginang di portibiodo partangisoni di portibiodo hasitoni di portibiodo nang rura partangison doho parsaiton alai di Banua Gijang do inganan nahot atong hurian itu hatta namar mementumuri hita di namar ningot hita di ujuk tau par huriaw non do di parningotan nina moding bohado akamang inang makubasi nang nguru dohot hadiryota nang tu bagasan hapor siauta di bagasan Kristus Jesus tu hatai atong di simanak kaning gobarani asa takas mahita mengeradi tu lasni rohai asa mengeradi hita menyambut
langit dan bumi yang baru yang menjadi kunci di situ hupamone ketekunan bohado hita asa bertaham mahita akamang inang di tonga-tonga ni nguluta di tonga-tonga ni hapur syauta mulu pe di luas di batado pe hita marukil mulu adong akapar sahiton alai bohado pemulihan itu ada bagi Tuhan takasma taingot akamang inang di bagasan rohata na mangunwon asa hita pe dari konot tado salpu honot tado lapatanna dang nama dok parningotanon lau mabibiari alai bohado hita jangan dunia ini menjadi tempat kita semata tetapi mari kita bergelut bagaimana kita menyiapkan bersedia tetap untuk surga kelak dak parmiana non satoki doamang manang molope di dok 70 tahun 20 tahun di ehak alai hanya luton nama naro satoki do hita nama dagang do hita unang dililiani portibio kita kepada juga anak kami pemuda dan remaja jangan karena teknologi sekarang ini karena kecanggihan ilmu dan pengetahuan tetapi juga kita mempersiapkan bagaimana kita nantinya sebagai warga kerajaan surgawi di dalam Yesus. Jadi sotong ripuhamuna, odolamuna, ojahamuna, pondasimuna karena tawaran yang serba-serbi sekarang, tawaran yang begitu mudah dan kemudahan-kemudahan yang ditawarkan. Kita ingat hanya sementara fana dunia ini kita akan meninggalkan. Tetapi bagaimana kita mempersiapkan untuk ikut kita di dalam kerajaan surga, di dalam surga kelak bersama Tuhan Yesus kita ikut bertahta di sana selama-lamanya. Di pargugu itu hatta mahita akadamang dahinang di parningotan usuk tau parhuriaon doh parningotan namo dingon pahoton pangaradion hapur siotame nuaing sugut rudi saliling nililingna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tuhan disodohami di minggu usuk tau parhuriaon doh nang di parningotan dinamotik Tuhan asa tutu dia kana parjulu hasito partangison doh lauti pedang adongbe alai iko sahak mahami Tuhan songon oroan nasinang gulang madapoton harajaanna soni maho Tuhan madapoto kami asa haulion kebahagiaan selama-lamana haluaon di bagasako ali Jesus Kristus di sima joro di patupaho di hami ingana parniana parululupun dohot nang di sima hami maniuk mari-mari marabit nasasak dohot hami marha bangsa dohot ho Tuhan ima na di parhamaul ni si Yohanes uju terbuang ibana di Pulau Patmos paingoto kami mahuria na di tano odo pe hami Tuhan iko sakma tuhuria sugut di hasadaanna di surgo hasonangan atong unang luas sami Tuhan dililiani portibion ay rura partangi sodo alay di banua gijang di surgo hasonangan dangadong be hamatian dangadong be partangi sodo dangadong be iulu di para di hotuhat pemulihan haluau parulupo las ni roha atong hu para di hamima Tuhan hu pariak hamima ngulu do to dinami naka porsion nami di ho ali Jesus Kristus Tuhan nami nama notongi unang luas nami Tuhan dililiani nak portibion alai hu persiapo kami hu para di hamima totong ngulu nami ha porsion nami nuaing sugut rudi saliling nililingna amin. Moloroto hatta paduhalihon sudi akan ang moding di bagasan hapursia di Kristus. Papungon na sudi akan hapursia. Guar-guar na sida di pustaha nguluan jahonon na di bagasan hapursiaon. Dohot pangulahonon na di tiki nguluna di portibion. Lama jalo tupal hanguluan di surgo. Hapursiaima doho tusi marede mahita hu papungu pilihan. Moloro panjoni Tuhan molo salputikion molo besar bintang si payasi
Jala sahab matu ginjang akana tino busi Doho tau di baitu hata lau tusi Molo jawon ni tuhata Akago warni pustaha Di bain asini rohana Alus aku o Tuhaku audison Molo dapotiki hehe akana tino busi Ida onna sida Tuhan Yesusi Di pakuling ni sarune lamanomu Tuhani Doho tau di baitu hata lau tusi Molo jawon ni Tuhata Akago warni pustaha Di mana sini rohana Alus aku o Tuhaku audison Dibani oale dongan ringgas pemahitaon Para raton harajan naing tokton Aidung salpu tikion nama supetu surgoi Doho tau di baitu hatta lau tusi Molo jawon ni Tuhata Akago warni pustaha Di mana sini rohana Alus aku o Tuhaku audison Moloro panjoni Tuhan molo salpu tikion Molo besar bintang si paiasi Jala sangat matu ginjang akana tino busi Doho tau di baitu hatta lau tusi Molo jawon ni Tuhata Akago warni pustaha Di mana sini rohana Alus aku o Tuhaku audison Molo dapotiki hehe akana tino busi Ida onna sida Tuhan Yesusi
di pakulin ni sarune lamanomu Tuhani, doho tau di baitu hatta lautusi. Molojon ni Tuhata, akagor ni pustaha, iban asini rohana. Alus aku o Tuhanku audison. Hamu akadongan mulak mahita to kinari benget mahodi portibion ay tung adu pamudupi akka parukilon hapor suhon sahid doho lan na asing nama bahir roham marsak sabam maho jalahot tiop Tuhan mi. Sai utonoku Yesus, sai utonoku Yesus, saleleng-leleng nai, nanggodang hapor suhon, sai Borhat maho tungulu siapari, radi maho pai maho tiki panopot ni tuhatai. Dang soal umur, manang sahit, manang nasib anggo hamatiani, alay hobbar tu sakap doho lomo ni rohani di batadui. Molo adong diho, hasonak komay, di bagasan serep ni roha. Alay mulu pugos ho, unang tihay di bata, alay haposi Tuhanmu, natuk mangaramoti, dohot manarihon ngulum, tapuji ibana. Sai utonoku Yesus, sai utonoku Yesus, saleleng-leleng nai, nanggodang hapor suhon, sai bingit kawanan, sai utonoku Yesus, saleleng-leleng nai. Tatangyak kuma piliata ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo harorwan ni salhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa, na mauliutus, hupang sahat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati buluhon harajaomu, di tunga-tunga ni Huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite to dim, asalam hutadahami gudang ni si lehon, lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
debata na siyan na hinadjala na mangulu rodi sa liling-liling na. Wingot hami sa dariyon akan amati siyan hami, naong pajuluhot tulabung mo, di hodo anak hisu ni banwa gidyang, jala di kaphodoy diaka na mga sahon, Tuhan Jesus Kristus, narukado rohan nami sa dariyon, marningot ajal nami dot hahihiyon, ni daging di arisugot, mauliati maruhan nami tuho, ala ditubuhon ho hami tu pakrimon, na mangulu, gabi partuap hami di hanguluan na sorasuda, dada na madeli hami di ari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulo nito dinami, nung ngatorop dongan nami naong nialap mo, tau si pahingo do ujung nila kanasida di hami, bahay pakirimon mida Tuhan Jesus di ujung nila kanami bi, say sungguli marohan nami, mabay tiruan na dinggad di akka pinopar nami, say apuli na marsak roha, dot akka namatian, asaw ng mga dungi, jala madili na sida, say taiti maroha na sida mamiring dopa gidyang, say lihot to dim tuhami, asa takas di hati dakot tuhami, nang doho dohami anakmu, jala paniad di arta na di banua gidyang, say padaw maganggu ni roha, siyan hami, asa hot hapur siyaw nami, maniop Tuhan Jesus si Pangului, adorang hubolus hami, ruralingguman ni hamatiani, molohomur mata nami bi, uka mamata ni roha nami, asa takas ni ida dalat tuhasonangan, molo halang dila nami, so binoto bi makuling, pargugoy mahami, marhite-hite to dimi, asa tarjuhok kami, aliamang sa tutangamu matodiku, say patiurhian roha nami, asa hubas lakka nami, jalasonang hami lahomate, di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banua gidyang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say South Malomo ni Roham, di banua tongaon, songon na di banua gidyang, lehon matuhami sa dariyon, hanguluan siya pari, sisa madusa nami, songon panesa nami, di dusa ni dungan, na mardusa tuhami, unak kami to gihon, tu pangujunan, palua mahami, siyan pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batamaho, di sodakon, Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon, Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasorhon, madamena tutodim.